Pamene dziko la Malawi likukonzekera kupita ku chisankho chosankhanso president wa dziko la Malawi pa 16 September 2025, pali magulu awiri. Gulu lina limanena kuti yayi, aliyense chipani chilichonse chiyime payekhapayekha kuti tione kuti amene ndi mfundo zokhwima zoyendetsa dziko lino ndi ndani, pamene nakumati iyayi, ifetu tikufuna kuti chipani cha Malawi Congress Party chichoke mboma, ndipo kuti zimene zitheke, zipani zotsutsa boma zina kuti zikhale pamodzi ndi kupanga mgwirizano. Kodi inuyo Amalawi mukuonapo bwanji pamenepa? A Blessing Chaima kuchokera ku Defenders Group for the Good Governance akwera yonena kuti ayi, zipani zotsutsa boma zipange mgwirizano kuti tigwetse MCP. Ndichonde Amalawi, tiye tamvera Blessing Chaima Rosario, ndipo akamaliza mutiuza maganizo anu in the comment section below kuti kodi ndikuyenera kuti zipani zotsutsa zipange mgwirizano kapena wina aliyense ayende payekhapayekha, kuti tione kuti mamuna ndani pokapeza mavoti awu president pa 16 September pano pamene tikavota. Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Masana wa lero pa 4 March 2025, ine Blessings Chaima Rosario kuchokera ku Defenders Group for Good Governance ndikupaseni moni Amalawi konse kumene muli. Ulendo osendera ku masankho, pamene tasala ndi miyezi yochepa kuti tikavote, Mmalawi wina aliyense ali tcheru komanso kukhala ndi chiyembekezo kunena kuti pa 16 September 2025, chaka chodzuna chinochi, MCP ndi Lazarus Chakwera akhala akuchoka mboma. Achakwera akhala akupita ku Kasiya, kumudzi kwawo, kukakhala ndi family yawo, pamene ku State House kukhala kukulowako mtsogoleri watsopano amene Amalawi tikumufuna. Koma pamene tikudikira ulendowo, tikuyenda muzosamwisa zimene a opposition osusa boma sakutipasa chilimbikiso kwenikweni kuti kodi akonzeka kulowa mboma kapena akufuna MCP zipitirabe kulamula. Ife Amalawi eni ake dzikoli tikuti MCP ayi mdziko muno, ndipo tikufuna tiuze zipani zosusa boma kuti ngati simunakonzeke kutenga bomali, ife Amalawi eni ake dziko tidzalitenga dzikoli by force. Tidzakakamiza Achakwera kuti si mtsogoleri wa dziko lino. Tidzakana zotsatira za MEC, kuti MEC mukunama kuti Chakwera wawina mdziko muno, ndipo ife sitidzalola kulumbiritsidwa kwa Chakwera mdziko muno. Inu a opposition, ngati mudzagwirizane kuvomereza zotsatira za chisankho chifukwa cha chibwana chimene mukuchipanga pano pomakana kuti mubwere pamodzi mu mgwirizano, nkutheka ena inu mukugwiritsidwa ntchito ndi MCP, monga mmene ma information akumatipezera kuti MCP kukutumani kuti musokoneze mgwirizano wosusa wa zipani zosusa boma kubwera pamodzi. Zipani zikumabadwa, zipani zina a MCP alowamo, akupasapasani ndalama nkumakuuzani, "Tiyenda tokha pamasankho, tiyenda tokha pamasankho," cholinga mubalalitse mavoti, mavoti amwazike mwazike, MCP ipezerepo mpata wobera, osokoneza, kuti awinebe masankho, apitirire kusokoneza zikoli. Ife eni ake dziko tikuti sitizalola MCP kusokoneza zikoli. MCP ikadzawina, inu a opposition kupanga chibwana osaonesapo action ina iliyonse kapena ndikuvomereza chifukwa chotere ena inu mumapasidwa zibanzi kunseriko, ifeyo eni ake dziko sitizalola. Tidzalitenga dzikoli ndipo sitizakupasani inu, inuyo a opposition. Tidzaona kuti ife tidzalichita govern motani. Ndimati ndipereke uthenga umenewu. Inu a opposition mudzidziwa zimenezozo, chifukwa mukupanga zinthu zopwetekesa mtima kwambiri. Nthawi ikutha, koma sitikudziwa kunena kuti kodi anthu inu muyenda limodzi kapena ayi. Chiyembekezo chimene chilipo pano ndi chochokera ku zipani ziwiri, koma zipani zina inu sitikudziwa kuti mukulowera kuti. Kodi ndinu otumidwa ndi MCP? Mukufuna musokoneze mdziko muno, mtendere wa mdziko muno? Tikudziwa za DPP ndi AFORD, ndi amene panopa abwera poyera kuti akuyenda limodzi mu mgwirizano. Ena inu mukukulakula zifu kwambiri. Takhala tikukupemphani, takhala tikupemphani mwamtendere, mwachikondi, koma tikamakupemphani mmatitenga ngati ndife makape, mmatitenga ngati kuti ndife zitsiru, mmatitenga ndife anthu opanda ntchito, anthu osowa kolowera. Nchifukwa chani mmakhala ndi mentality imeneyoyo? Don't you see kuna kuti dziko lilawonongeka? Dziko lilawonongeka chifukwa cha Malawi Congress Party. Ife Amalawi eni ake dziko tikufuna kuti Malawi Congress Party ichoke mboma mothandizidwa ndi mgwirizano wa zipani, chifukwa ngati sikukhala mgwirizano wa zipani, pali chiopsezo chisankhochi chikumana ndi zosamwitsa zambiri. Ndipo ndi zimene Malawi Congress Party ikufuna, kuti masankho achitike popanda mgwirizano wa zipani. Akufuna kuti zipani zipite ku masankho pazokha, cholinga zipani zina zithandizire kugawa mavoti, za mpikisano zikhalepo zochepa, MCP ipezeke mu top ya mpikisano. Sitikufunanso MCP mdziko muno. Tikufuna MCP ichoke, ndipo ikachoka apapa isazabwererenso mboma, asazabwerenso, apitiretu. Ndiye tikuwuzeni inu a opposition, ngati simukubwera pamodzi ndikupanga mgwirizano ndikumati ife tipita tokha kumasankho, Tipita tokha kumasankho, kupita kuja mbwerera zokhazokha, nkupezeka kunena kuti MCP yakubalalisani, MCP yasokoneza chisankho ndikulengeza, MEC nkuzalengeza kunena kuti MCP yawina, apolisi ndikuteteza MCP, Malawi Defense Force ndikuzateteza MCP mdziko muno. Ife anthu okhuzidwa tidzadzuka ndipo simudzakhala zinthu zabwino. Ife tidzalitenga dzikoli by force, by all possible means, ndipo tizaona molichitira govern, chifukwa ife tikukondani inu opposition, koma zikuonesa kuti inu chikondi chanu simukuchionesa serious ayi, maka posabwera ndi mfundo yoonesa chidwi kwa Amalawi kunena kuti anthu inu mukuyendera limodzi pa masankho, ndipo kuti Amalawi akhale ndi chiyembekezo kuti ayi, dzikoli tiliombola. Panopa Malawi sakudziwa kunena kuti kodi dzikoli tiliombola bwanji, chifukwa mukutibalalisa kwambiri. Ife kuti tidziwe kuti dziko lili kuomboledwa ndi pamene timve uthenga wa mgwirizano, kuti zipani zabwera pamodzi kuti zimenye nkhondo yolimbana ndi MCP, tidziwa kunena kuti ulendo wa chiwombolo wafika, ulendo wowomboledwa uja wabwera, ndi umenewu. Koma izi zomati iya, ife tipita tokha, tipita tokha, mukutigwesa mphwayi, zipangisa kuti anthu ambiri asakavote, and zipangisa kuti mdziko muno MCP itolenso dzikoli mophweka, mobera, mosokoneza zinthu chifukwa cha zibwana zanu ino opposition. Mupangisa kuti mdziko muno mukhale zinthu zovuta, chifukwa ife anthu mdziko muno tidzadzuka kulimbana ndi MCP, ndipo tikadzayigonjetsa MCP sitidzakupasani inuyo, chifukwa muli ndi chibwana kale. Ife tidzalendesa tokha dzikoli. Ine Blessings Malozali kuchokera ku Defenders Group for Good Governance. Shalom.